Tanemmirt-nwen imi d-tusam ar ɣur-neɣ. Ɛeddiwet ṭṭfet imukan-nwen. Ẓret ass-agi d ass yifen akk ussan. Am akken tuɣem yid-neɣ tannumi, nekkni d wid i wen-d-yettawin amaynut, ama di lmuziga neɣ di ccbaḥ umeslay. Ɣurwat kan ammer ahat ɛummen dagi les pirates. D aqeṣṣer kan i sqeṣṣireɣ yid-wen. Ihi mebla leɛḍil, ad ken-ǧǧeɣ d tezlit-agi igerrzen aṭas aṭas, i d aɣ-d-yewwi Ɛellawa d yirfiqen-is. Kkret akken ma tellam, ahaw, srewtet a tilawin, ah! Muqel, muqel amek i tt-yerwi dadda Belɛid. Ḍewwer-d akka.